Jesus. Oh. Thina kodwa siqala emhlabeni kuyinkosi. Sifika khona le sidibane nabezulu ngenhloko unamazwi angatshiyo Esithusuka kuThixo senyangweni. Ndilapha eFish River. Ngeli xesha ndiqala ushumayela pha. Ekuseni ndishiya intombi yam ngapha eGoldsberg. Ihlale pha ijongela abantu pha eGoldsberg. Amen. Njengoba kusekuseni andilelanga kodwa ndibukela iinkukhu. Buyeleni bazalwane. Hayi hayi go. Aya. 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 Zijongile ezinkukhu phaa ezinkukhu zalo mama. Endlini yakhe. Andimazi ngubani oculayo kodwa ikhona ingoma endiyivayo eyaculayo. Ezinkuthu abazimamela le ngoma ziyagida. Zimane zisitha amaphiko. Zinkukhu. Ziyagida bazalwane inkukhu ekuseni. Bukela zona. Yini zabukela zona njalo ingene ifowuni ivele entombini yam ngazo. Yetata ndibukela isimanga. Hey? Uthi hamba phambi kwale ndlu kugcwele amahobe. Amahobe maningi agcwele apha. Uthi ayahlabelela. Athe siqala emhlabeni thina kwinkosi. Inkosi masifika khona le siyidinga Yesu sibe Amahobe ndijonge wona nangoku ayaqhuba. Amen. Ndithi hayi mfondini, njengobana ubukela amahobe mna ndibukela iinkukhu. Ziyagile zide zikwatha amaphiko. Iinkukhu. Kodwa inkukhu, inkunzi yenkukhu phaa wayeyithanda lo tata. Kukho enye phaa yasezantsi kuthiwa nguKalileke, wayeyicakela le nguKalileke. Ithi xa izile apho kuthi izawumosha iinkukhu zam le. Xa izile aphosa umbona, aphosa umbona. Uyayazi wazi wangena uKalileke uzobethwa yini. Amen. Siyavana bazalwane. Ncede Yesu, ngizawuthethela amazwi odwa sivale. Amen. Nisikeleleke egameni lenkosi uYesu. Verse 21. Isihloko Ubulungisa bungokholo kuKristu. Ubulungisa bungantoni bazalwane? Kungokholo kodwa kubani? UKristu Yesu. Xa ungamamkelanga uYesu selishweni. You can die tonight. Nangomso uya direct ezogweni. Amen. Ngoba ukulungisa kukaThixo udlulile kuwe. Ukulungisa kukaThixo ungokholo kuKristu Yesu. Siyabona bazalwane. Uthixo ulungile. Amen. Ukulunga kaThixo wakubonakalisa kum bazalwane. Wandithanda ndingento. Ndayi-understand indaba yokuthandwa nguThixo. Abanye bathi bethandiwe nguThixo bangayi-understand into yokuthandwa nguThixo. Amen. Njengenkosikazi eyendileyo ingayi-understandi le privilege iyenziweyo yokutshata, mayitshate. Inkulu indaba yokuba mawutshate. Zakubaleka. One, xa utshatile sisiqinisekiso sokuba wena akho nto iza kuphazamisa, uzawuya ezulwini. Once wamkela uYesu utshatile, uyaya ezulwini. Abantu ke bangayibuleli loo privilege, bangayibuleli loo nceba inkulu kangaka. Amehlo agunduzwa. Abenjani bazalwane? Agunguzela abantu abangakange bamnikele mbeko, abantu abangakange bamhloniphe. Amen. Lo mntu ukuthathileyo wakutshata ukuhloniphile. Amen. Siyabona bazalwane. Kulungisa kaThixo kungokholo kuKristu Yesu. Hamba mama. Verse 21. Ngoku ke kubonakalaliswe ubulungisa bukaThixo kungekho mthetho, bungqinelwa nguwo umthetho nabaprofeti. Kubonakalaliswe ubulungisa bukaThixo ungqinelwa ngumthetho. Phinde. Ngesive kahle bazalwane. Ngoku ke kubonakalaliswe ubulungisa bukaThixo kungekho mthetho. Bungqinelwa nguwo. Bungqinelwa yintoni bazalwane? Ngumthetho. Thina bazalwane sihloniphe sazi umthetho. Nangoku abantu abaninzi basabamba umthetho, basabamba isabatha, basabambe ntoni umthetho. Ukulungisa kukaThixo abakuboni. Phinda lapha. Ngoku ke kubonakalaliswe ubulungisa bukaThixo kungekho mthetho. Ungqinelwa nguwo umthetho nabaprofeti. Hamba. Ubulungisa ke bukaThixo obungokukholwa kuYesu Kristu. Ubulungisa bukaThixo bungantoni bazalwane? Ngokukholwa kuKristu Yesu. Uyabona uma ukholwa kuKristu Yesu uhamba nobulungisa bukaThixo, ungadlali ngaloo ndawo. Uma ukholwa kuKristu Yesu uhamba nobulungisa bukaThixo, ukulunga kukaThixo ukuwe ngaphakathi. Musudlala ngale nto, ngadlali ngale nto. Amen. Hallelujah. Ebazalwane. Uma nje ungatsala 100 rand uphe umuntu. The 100 rand yekabani? Eyam. Eyakho. Eyakho 100 rand. Ayithathe, ayifinyele, ayigalele isikhohlela, ayiqwenga, ayinyathele phansi. Uva njani? Kabuhlungu. Yonakala ubomi bakho bonke. Wena ubusenza ntoni? Ubulungisa. Ubusenza ubulungisa. Ubulungisa bukaThixo kungokholo kuKristu Yesu. Ukholo lalungekho ngexene ngaphambili, kodwa lazogqama ukholo ngokufika kukaKristu Yesu. Siyavana bazalwane? Cela niyibambe abantwana bakaThixo. Noma ibambeki kodwa niyibambe. Abazalwane bayishumayela ivangeli abangaqinisekanga ngayo, abangayibambanga. Afuneka uyishumayele ungayibambanga. Ubulungisa bukaThixo bungokholo kuKristu. Ugqunyiwe ngekrele ngaphambili. From the beginning of the earth, ubulungisa bukaThixo babugqunyiwe, babungaziwa. Right, bazalwane? Ubulungisa bukaThixo babukhelwe ziibhokhwe neenkomo neegusha. Niyabona, bazalwane, ukuze wena ube unoxolo noThixo funeka kuxhelwe ibhokhwe okanye kuvunywe izono zakho phezu kwenkunzi yebhokhwe, kuthathwe izono zakho. Nantsi inkunzi yebhokhwe ibanje, kuthi izono zikabani bani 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 bani, into yokugqiba iyowulahla loo nkunzi yebhokhwe, ihambe nezono zakho. Ayimkanga nazo. In fact, yindlela uThixo asafarishe ngayo ezama ukutyhila ubulungisa bakhe ebantwini, kodwa kange butyhileke. Hey Yesu, ezama ukutyhila ubulungisa bakhe ebantwini, kodwa kange kutyhileke. Ihambe inkunzi ebhokhwe ibolile, iyolahlwa entlango. Oyifumeneyo wayichola, wayixhela, wayitya, utya izono zonke zaba bantu bakwaSirayeli. Amen. Nantsi ke into: laa mntu yolahlela nkunzi ebhokhwe engekajikeli nakule kona, aba bantu bekuvunya izono zabo sezikubo. Simamele, bazalwane, ndiya ebulungiseni bathi uThixo ulungile. Nathi abantu bathi, nguThixo njani lowo ongawuthatha umntwana wakhe amfake emlilweni? Ayithixo lowo ongatshisa umntu ngomlilo. Ndifuna namhlanje ujonge why uThixo ezakufaka emlilweni. In fact, ayizoba nguThixo nguwaza ungaphaa phezulu, udayivele emlilweni just because uthathe ubulungisa bukaThixo wakunyathela, wakudicilela phantsi. Jesus. Amabhulu athi he is ondankbaar, awunambulelo, bazalwane. Jesus. Read. Ubulungisa ke bukaThixo obangokukholwa kuYesu Kristu. Yakwazi ufunda iBhayibhile, yakwazi dala iBhayibhile esiXhosa ufunde. Amen. Ndifuna ufunde in my level. 21. 3 verse 21. Ubulungisa bungokholo kuKristu. Ngoko ke kubonakalisiwe ubulungisa bukaThixo. Banongabubonanga, bubonakalisiwe. Nonke nilapha ninobungqina. Ubungqina buthetha ukuba nawe amehlo akavuliwe, wabona ukulunga kukaThixo. Amen. Amehlo wam, amehlo wam, amehlo wam Ususiwe. Izingwevukazi ezinyana, amehlo wam. Amehlo wam avulekile. Ususiwe. My God. Everybody apha kule ndlu amehlo akhe avuliwe. Hallelujah. Jesus. Read, brother. Kungekho mthetho bungqinelwa nguwo umthetho. Ubulungisa bukaThixo benze njani? Ungqinelwa. Umthetho wabekwa kuMoses, ubulungisa bukaThixo sele bukho kakade. Wangena umthetho uzowungqina, ungqinela ubulungisa. Glory. Yethu Jesus. Sindisiwe. Enkosi ngalamanxeba. Funda brother. Kungqinelwa nguwo umthetho nabaprofeti. Nimamele bazalwane bam. Ningakulinde nihambe nithi Mose wethetha into eninzi la. Loo sivileyo. Ubulungisa. We are here because of righteousness of God. Silapha. Asizawufa ngakuthanda kwamntu. Amen. Ngakuthanda kukaSathane. Amen. Ngenxa yobulungisa obutyhiliweyo kuthi. Funda brother. Ngobulungisa ke bukaThixo obungokukholwa kuYesu Kristu. Bube bobabo bonke, buphezu kwabo bonke abakholwayo. Kunjani bazalwane? Bobabo bonke. Bobethu nonke. Amen. Kuphezu kwenu nonke. Hallelujah. Ukulunga kukaThixo. Glory to Jesus. Kukho abadakayo, yazi udaka. Bheka. Futhi kulapho ubulungisa phela. Uze ubulungisa ubele phela. Uthi omnye umfundisi silapha eStateville siyongcwaba phaa. Uthi kunomfundisi owayegula kakhulu elele esibhedlele, ibandla lakhe liseke ngaphandle. Uthi kwafika umfundisi, niyamthanda na umfundisi wenu? Pastor, bani pastor, pastor. Nonke bazalwane niyamthanda. Siyamthanda. Wathi umfundisi njengoba egule phandle udinga i-kidneys kwakunye nenhliziyo. Inhliziyo yakhe yafeyila, kidneys zakhe azisebenzi kahle. Uthini umfundisi? Amehlo wam. Hey, Jesus. Wathi nyani mfundisi. Wathi ke ngoku sifuna abazalwane ababini, omnye uzonikela ngenhliziyo, omnye anikele nge- Hayi, aphile kantoni yena? Cela baphakamise izandla bazalwane. Wathi le mfundisi ndiyanazi nilunge kakhulu, ngiyamthanda umfundisi wenu. Siyamthanda. Ihleli uyi-paste. Siyamthanda. Wathi ndifuna ke ngoku abazakunikela ngelamalungu. Mhlawumbi unganganikeli ngee-kidneys kodwa ngentliziyo. Yho. Watsho omnye, sidikidiki umama. Ngwekazi. Wathi ke all right ke masenzeni lo mhlobo. Wamabufundisi. Wathi ngiyabona elisiba. Siyalibona tata. Zalivuthela linyuka. Alizohlala phambili. Lizawuhla. Lihlale phezu kwentloko yalo. Lo lihleli phezu kwakhe. Uzawunikela ngenhliziyo. Jesus. Yo. Nani mfundisi? You ready? Asibhaleni amen. Bathi umfundisi. Anyuki isiba. Anyuka le. Yayakhala kumama uMgqayile. Yho, mama uMgqayile akafuni umbona kwavuthelele. Umama walijonga naye. Iyo. Hayi. Yayihamba kumama uWilliams. Iyo. Balivuthela abazalwane laphuma phandle. Wafa umfundisi bethi bayamthanda. Iyo kwenza nje kufika. Amen. Right bazalwane. Kodwa amehlo wami, amehlo wami avulekile. Ususiwe. Abanye abazalwane izono zomntu anizazi izono nini. Isono simdaka, sikhohlakele. Nana, zabandile namhlanje bazokubetha udaba zakho. Wena ungaka phambi kukaThixo. Right bazalwane? Kodwa izono zakho zingangumbewu. Yimana. Right? Nxa ndirema lo mntana ngeke akwazi angaguqa phantsi same time ngoba ndine-weight mna. Izono zinjalo emntwaneni kaThixo. Mthwalo wezono zam ususiwe. Ngibambe kahle ke. Kodwa wona ithe ubulungisa bukaThixo Ngibambe. phakathi kwenu nonke, uphezu kwenu nonke. Amen. Ithi ke ningabenzi elasiba ulungisa bukaThixo bawuza phezu kwakho uvuthele. Funda ke bra. Kuba akukho kwahluka, kuba bonile bonke. Akukho kwahluka. No one is better than another. Ngoba bonile bonke. Amen. Akukho kwahluka. Amen. Ah, yeah. Yeah. Nawe Yesu. Sonke. Izwi lakho. Izwi lakho. Namba lo mzuzu kodwa ilizwi lakho njani? Hallelujah ndilive. Funda mfundisi wami. Kuba akukho kwahluka, kuba bonile bonke. Bonile bonke, hamba. Basilelela elusukweni. Basilela in the glory of God. Ngenxa engaphambili beniphila eluzukweni lukaThixo engekafiki umthombo. That's why abantu bebephila 900 years. Hayi man bazalwane. 900 years. Ajikazana abanye abantwana benentombi bengalungi. 900 years. Ngoba uzuko lukaThixo bebephezu kwabo. Jesus. Ithi ke ngoku ngenxa yokona basilela eluzukweni. Sakuvuma bazalwane ukusilela eluzukweni. Izinto ezenzekayo phandle zifuna uba nina nisilele eluzukweni. Ngavumi. Ngenze njani? Ngavumi. Ngavumi ukusilela eluzukweni. Akho nohile nondenze ndisilele eluzukweni. Amen. Amen. Akho nohile nondenza ndisilele eluzukweni lukaThixo. Ngoba luphezu kwam, lukum ngaphakathi and luphezu kwam. Lizangani? Begwetyelwe ngesisa lubabalo lwakhe. Benjani bazalwane? Begwetywe. Funa siqaphele le ndawo yegrace. Bagwetyelwe ngesisa lubabalo lwakhe. Ndifuna uve ngoba khona abefundisi abamileyo ezirediweni kwiipodcast yonke into bathi siphila egracini. Noba usenzile isono yigrace, phila kwigrace. Noba ungabulala umntu uthini, that is a grace. Awunasona ngoba uYesu wazithwala zonke izono zethu. Wazithwale zono Yesu. Yabona bazalwane, umane ngathuli. Ngumculelo uThixo. Jesus. Ngeke ndihambe kulo mhlaba. Uphakame ndihambele phezulu. Grace, batolika lo mhlobo bazalwane. Akho sizathu sohlambululo. Uzahlambulula ntoni? Kwanomnye usisi waseRhawutini. Kuthiwa ngubani na? Ubani na? Thethe ngegrace. Ngenxa yegrace nigwetyelwe, kucinywe zonke izono zenu. Ndifuna unimamele. Andirhayisi mna ndiyitya intsangu. Amen. Right bazalwane. Akho sono simuncu futhi. Akho sono esinentyuwa too much. Amen. Akho sono sabantu abatsha. Namaxhego afumaneka ezonweni. Lahlawula la la. Walihlawula. Hallelujah. Yebazalwane, Jesus. asiboni. Kodwa uYesu wayenze njani? Wahlawula. Wahlawula. Jesus. Amen. Ndandibonile kubantwana zehagu. Kwakuthiwa abazalwane abathathu ufake zandla epokothweni. Ingathi benza isitayile. Baphethe Hey, Jesus. Nesimenyo futhi ithwale hagu. Imali lana ufike phakathi kwabantu. Iqala ikumemete. Ukuqala kokwenziwa kwale system iguqulwayo. Sakha la madama nangamadama zakho eMedios. Naphina besihamba konke sakha la madama. Ukupheliswa kwale bucket system nale mingxume name nihongo. Kufakwa la system. Zangibamba Ngabe mete. Ah, ngo-17. Bamba iintwana zehakho zangibamba. Uhambe. Yabona ngoba siyathanda nojayiva. Into yona iintwana zehakho iyathandwa nje bazalwane. Jiva. Akakwazi kaloku uziphatha phambi kwabantu. Ngokuba benendawo. Hey, Jesus. Hallelujah. Wathi omnye. Umfana uyandintlonta. Wathi hayi, into ezincinci. Hayi, ofisini. Khulule. Thatha indaba. Heyi, ndaqonda endizongayenzi ngoba ndisengqini. Amen. Luphakathi kwenu. Luphezu kwenu. Ungalibheki. Ndafike ndakhulula. Phosa phaa impahla. Ndayigqiba ndadumduza ngombozi petrol. Ndenza ngokunqaba ndijonge nomlungu. Ndayizalifaka ngoba ndathi he. Ya! Hey! Jesus. Ndava umlilo uyavuka. Ndaphuma ndabona kwamntu, ndaphuma ndabheka etempile, ndathatha amanzi ndafaka ndayenza wesi. Yo. Ndathi andiboni mlilo kodwa ndiyawuva uyavutha. Sakuthini ungambongi uYesu? Amen. Sakuthini ungambongi uYesu? Into Asahle enkulu kumaholi. asenzele yona. Ubabalo lakhe lusanele sonke. Lasuka ithini? Wasuka lwadanela, lwadanela ubabalo. Wasuka lwadanela, lwadanela ubabalo. Amen. Hallelujah. Ingoma yentombazana. Yona ithi ubabawo. Amen. Amen. Funda mfundisi, sing igrace ikhalaphi. Begwetyelwe ngesisa lubabalo lwakhe. Ya. Ngako ukukhululwa ngentlawulelo yeYesu Kristu. Athe uThixo wammisa ukuba abe sisicamagushelo ngegazi lakhe. Ya. Ngako ukukholwa ukuze kubonakalaliswe ubulungisa bakhe ngenxa yokuyekelelwa kwezono ezibe zenziwe ngenxa engaphambili. Yayithi igrace bazalwane. Igrace yalo. Eyoyekelelo lezono ezenziwe ngenxa engaphambili. Igrace ayoyezono ozenza ngoku uthi no igrace, kodwa yona eyezono ebezenziwe ngenxa engaphambili. Gazi likaYesu likugcobe, zingabizwa kuwe zonke izono ozenzile. Akhala sekusekuthiwa kule abantu abangaphi, kodwa zingabalelwa kuwe. That is grace. Izono theni bazalwane? Ebendizenzile. Ngenxa engaphambili. Ibambeni bazalwane. Uyaxoxwa ngaphandle. Kuthiwa nokungawona the grace. Igrace igquma izono, idestroy izono ebezenziwe ngenxa engaphambili. Mna ohamsayo, ohamsayo, sayofa, Saikufa. ofa, Saikufa. ohamsayo, ohamsayo, To die no more. Die no. Ithi iBhayibhile kaloku umvuzo wesono Kukufa. Ukufa. That's why sisifa ke ngoku, sifa ngenxeni yesono. Kodwa my grace uyigcinile iphethe kakuhle. Waziyeka izono ezaxolelwayo ngenxeni engaphambili. Amen. Asokufe. Sokwenza njani? Ufe. Awusokufe. Izono ezaziye ngokuyekelela ngokuphindela ndawo nceku yam. Ukuba abe sisidamagushelo ngegazi lakhe, ngako ukukholwa ukuze kubonakaliswe ubulungisa bakhe. Verse 1 lo. Funda apha kwi-English. IsiXhosa. Yazi ngibale kukufa English. English le? Yafundwa hayi nansi. Oh, masam. God offered him so that by his blood he should become the means by which people's sins are forgiven through their faith in him. God did this in order to demonstrate that he is righteous. In the past, he was patient and overlooked people's sins. But in the present time, In the past. UThixo wenjani? Waye gracious. Very patient. Enyamezele indlela abantu abona ngayo, akafuni ubatshabalalisa, kodwa wanyamezela. Akanyamezeli ngoku. Abanye bathoka bathi, ah, kasibalele. Andibazi bayifumana phi loo vesi. Kasibalele amatyala ethu. Uzawuva namhlanje uba uyakubalela sisi. Hamba. In the past, he was patient and overlooked people's sins. But in the present time, he deals with their sins in order to demonstrate his righteousness. In this way, God shows that he himself is righteous and that he puts right everyone who believes in Jesus. What then can we boast about? Nothing. And what is the reason for this? It is that we obey the law. No, but that we believe. For we conclude that a person is put right with God only through faith and not by doing what the law commands. Or is God the God of the Jews only? Is he not? Amen. Hallelujah. Siyadlula ke ngoku ne. Mamelani. Nina uma bezawuya phaa eHebhere ixesha babesekhona, bezawuthi iHebhere nisuke nina nafika emzini kaThixo nakumawakawaka amalungisa. Amen. Amen. Nakumawakawaka ezithunywa zezulu, nakwimiphefumlo yamalungisa, nakwigazi elithetha izinto ezilungileyo kunelika-Abeli. Nina nisuke nafika. Khawuthi nifikile. Fikile. Nithi nifikile. Fikile. Emzini kaThixo. Emzini kaThixo. Nakumawakawaka Nakumawakawaka ezithunywa zezulu, ezithunywa zezulu nakwimiphefumlo nakwimiphefumlo yamalungisa, yamalungisa nakwigazi nakwigazi elithetha izinto elithetha izinto ezilungileyo ezilungileyo kunelika-Abeli. kuneka-Abeli. Kodwa mina nithani? Sifikile. Nifikile. Yavala ke ngoku. Hamba ncwadi yam uye eHebhere chapter 10 verse 26. Ndiyivalile ke bazalwane ne. Amen. Ithi waziyeka uYesu, wazixolela zonke izono ezenziwe ngenxeni engaphambili. Yabona xa usamkela uYesu, zonke izono obuzenze ngenxeni engaphambili zicinyiwe. Zinjani bazalwane? Zicinyiwe. Ungaphinde wona. UYesu utshilo ukuba abantu abaphilisayo, athi abantu uphilile, athi ewe, athi hamba ungabuye wona. Ngesono siyaxolelwa ungabuye wona. Isono siyaxolelwa. Aphinde wone kanti njani? Phinde wone. Egazini likaYesu kukhona amandla. Izolo sithathe isidlo. Egazini likaYesu kukhona amandla. Kuphila nezifo. Ngoba iBhayibhile banele nabayele ukufa. Xa befumana igazi kaJesu bayaphiliswa. Amen. Bazalwane igama likaYesu. That's why libaluleke kangaka. Bake wathi in the name of Jesus uyaguquka wena to become Jesus. Amen. Ucinga baleka ntoni amadimoni? Mabaleke le nto ithethayo. Khona i-transformation eyenzekayo. Once wabiza igama likaJesu uyaguquka uba lela gama akakwazi wona ukumelana nalo. Masambe bra. Incwadi yamaHebhere isahluko seshumi ivesi 26. Yeah. Isihloko. Isiyalo sokuzingisa elukholweni. Kuba xa sithi sone ngabomi emveni kokuba sakwamkelayo ukwazi inyaniso. Xa senze njani bazalwane? Nxa sithi sone ngabomi. Ayenziwi into yokuba wone kodwa njani? Ngabomi. Amen. Asithi sone ngabo. Uvile uba igrace istopile pha. Istopa kanye kulaa ndawo yokuyekelelwa kwezono bezenziwe ngenxele ngaphambili. Xa basuka bangene so ujonge phaya ebhedini naseyadini zahamba iimoto zabantu. Amen. Mamele bazalwane. Masambe. Kuba xa sithi sone ngabomi emveni kokuba sakwamkelayo ukwazi inyaniso, akusasele dini ngenxa yezono. Sekusele ke ukulinda okoyikekayo kakhulu, umgwebo nomsindo womlilo oza kudla abo bachasileyo. Bamba lelo ndawo. Kodwa xa senze njani? Sona ngabomi. Sona ngabomi. Kona ngabomi andithi grace iligqumile. Isusile izono zakho zonke igrace. Ithi ngenxa yokuyekelelwa kwezono ebezenziwe ngenxene ngaphambili. That is the grace. Ke ngoku xa usona ngabomi, wona ngabomi xa usazi futhi uba igrace ikuncedile, wone still wenza ngabomi. Masive. Umntu obegiba okaMoses umthetho ubebulawa kungekho tarhu. Obegiba okaMoses umthetho bebulawa kungekho tarhu. Masambe. Ngezwi lamangqina amabini nokuba mathathu. Nibawobeka phina? Nibawobeka phina ke ukufanele ukubethwa okubi ngakumbi. Okumntu. Obegiba okaMoses ebebulawa kungekho taku ngelizwi lamangqina amabini. Ithi ke ngoku nibakobeka phina ukufanele. Lo uthi secinyiwe onke amatyala akhe aphinde one. Lo uthi wona njani ngako? Cima nxa ndiphuma apha ndenza isono pha igrace, grace ndiyabhuda nxa ndithetha ngegrace ngoba ndone ngako. I know that my sins are forgiven. Yintoni ngoku edibanisa mna nesono? Kodwa indidibanisa nesono. Iza kuthi. Nibawobeka phi na ke ukufanelwa kukubethwa okubi ngakumbi? Lo umnyathelele phantsi uNyana kaThixo, walibalela ekuthini liyinqambi igazi lomnqophiso athe wagcwalisa ngalo. Niyava bazalwane xa usona ngabomi. Usindisiwe, usindisiwe, uyayazi intshumayelo yonke into uyenzelwe, wenze yonke into, izono zakho uyazazi uba zixolelwe, kodwa uyona ngabomi. Ithi ke ngoku umnyathelela phantsi uNyana kaThixo. Xa usona ngabomi, uvuma ikwekwe, Uyenza loo nto usindisiwe, uyazazi futhi awuguli, uyazazi usindisiwe, kodwa uyajora. Bekwenza njalo unyathelela phantsi unyana kaThixo. Lohlukane futhi notata omntana. Uyibona lo? Utata omntana. Hayi, andisathathi ntontoni endibasa naye phambi kutata omntana. Phuma Thikoloshe. Hayi, ngike ndakubona uhlangaba. Akho nto indibasa naye ngumama omntana. Phumani phabazakazi. Wona ngabo igrace ivalile. Xa uphuma by force phakathi kwegrace there is no forgiveness of sins. Nindive kakuhle futhi. Alukho uxolelo lezono xa uphuma wena kwigrace uyaphuma kwigrace. Andithi igrace ibihlambile zacinywa zonke izono zakho ngokunxa yokuyekelelwa kwezono ebezenziwe ngaphambili. Hayi. Izono ebezenziwe ngaphambili ziyekiwe. Izwi alisibali izono ebezenziwe ngaphambili. Ke ngoku xa usona ngabo you are saved. Ithetha ithini intsindiso xa usona ngabo? Oh. Funde nce. Walibalela ekuthini linqambi igazi lomnqophiso athe wangcwaliswa ngalo. Niyava ukuba buhlungu kwento eyenziwa ngumntu obona ngakubo. Igazi likaYesu ulibalela ekuthini linqambi. Ndifuna uve laa ndawo yokuba awuzoxolelwa xa usona ngakubo. Nantsi lapho uzohamba vele. Wamgxeka umoya wobabalo. Wenze njani? Gxeka umoya wobabalo. Ithi incwadi kaMateyu, ungathetha whatever you like ngonyana womntu, kodwa othe ngonyelisa wawugxeka umoya oyingcwele akayikuxolela kweli lizwe nakwelizayo. Kulaa verse 26 xa sona ngabomi alukho uxolelo. Okwabana ngabomi unyathelele phantsi unyana kaThixo walithuka igazi esihlanjwe ngalo walenza inqanda wathi ogqiba wawugxeka umoya wobaba. Right bazalwane. Enkosi ke phezile. uYesu makanisikelele lamazwi ahlale ngokutyeni ezintliziyweni zethu. Umoya oyingcwele makabe lingqina lamazwi athethiweyo kuni. Amen. Makahambe nani umoya oyingcwele abe sisikhumbuzo noba sowusendlini yakho noba sowulele, kodwa akukhumbuze umoya oyingcwele ngezinto ezithethiweyo, ngoba izwi likaThixo lithe uzawuhlala nani umoya wenyaniso ngonaphakade. Akazothatha 2 days, kodwa uzawuhlala nani ngonaphakade. Amen. Nkosi kakhulu ke bazalwane bethu, makanisikelele uYesu. Ndiphakamisa isandla sam phambi kukaYesu, ithi intsikelelo kaYesu ingaphosi namnye okhoyo kule ndawo, ingaphosi namnye okholwayo kuKristu Yesu. Amen. Amen. Ingaphosi namnye othe izinyawo zam, hamba nyawo zam siye endlini kaThixo. Abantu xa iphuma apha kule ndawo mabayithethe laa ndumiso 126, brother. Ndumiso 126, mabayithethe laa ndumiso. Xa niphuma apha bazayithetha. 126 indumiso bazatsho abantu xa niphuma apho, ngoba izandla zam zaziphakamisela kuYesu. Ndithandaze, sithandaze sonke, intsikelelo kaThixo iwe phezu kwenu. Yabona, nxa intsikelelo kaYesu iwe phezu kwakho, ayikho into engazokwenzeka. Le ucinga wena ikuxakile ayenzeki, izokwenzeka. Amen. Amen. Le ndoda indifowunela, fonelwa ndim iphaya eDiyani. Hayi, ndikwazanga ukubuza. Andiphangelanga nophangela, ndinediziyoloji. Ndathi uba ngaba ndiza kuthandaza, ndiza kukhula ngoku eso siqalekiso sediziyoloji. Amen. Hallelujah. So ayikho into engenzekiyo kuye uThixo Dalizulu. Amen. Konke kuyenzeka, kodwa singayibaleki, singayiphephi igrace. Ulungisa kukaThixo kuphezu kwenu nonke naphakathi kwenu nonke, ningayibaleki. Nganivutheli isiba lokuphuma kwalo, liyeke lihlale kuwe. Zange alivuthele uYesu, lathi lisiza kuye isiba elithi uzawufa uxhelwe ubulawe ngenxeni yabantu, walomkela. Yenzeka laa nto, wabulawa wahlatywa, kodwa wanikwa nguThixo amandla wakoyiswa. Funda brother, 26 verse 1, 1:26 verse 1. Ukubuya ekuthinjweni. 1. Ingoma yezinyuko ekuba verse 1. Ekubabuyiseni kukaYehova ababuyayo baseZayoni, saba njengabaphuphayo, waza wazala ukuhleka umlomo, waze wazala ukuhleka umlomo wethu, wazala ukumemelela ekulwimi lwethu. Baza bathi phakathi kweentlanga, uYehova ubenzele izinto ezinkulu aba. Intsikelelo kaYesu iphakathi kwethu, intsikelelo kaMoya Oyingcwele, intsikelelo kaJehova amabandla iphakathi kwethu. Hallelujah. Uma nithe naphulaphula ngenkuthalo izwi lakhe, umlomo wenu uzawuzala ukuhleka, ibe ngathi uyaphupha xa uyibona intsikelelo inyakaza. Hey, Nkosi yami. Ibe ngathi uyaphupha xa uhamba phandle esitratweni, bathethe bafencane ngawe, bathi uThixo uncedile kodwa. Amen. Amen. Sime ngenyawo ke, sime ngenyawo ke, ndizawuthandaza ke kuYesu anenzele inceba. Mna ndithi thandaze, uthandaze. Amen. Thandaze xa ndithi thandaze, kodwa ndivumele ndithandaze ukuthula intsikelelo kaYesu phezu kwakho. Bawo wethu othandekayo, Mse wenkosi uJesu Kristu waseNazarete, ndiyakuhlonipha, ndiyakuhlonipha Thixo wethu. Ndikunika yonke intlonelo yobomi bam. Ubomi bam bonke ndibubeka esandleni sakho. Ndiyaguqa phambi kwakho Thixo, ngenxa yale miphefumlo wena uyibeke phambi kwam, wathi mayibe kule ndawo. Namhlanje ndolulela izandla zam kuwe, Nkosi Thixo Somandla, ukuze ubenzele inceba lewa laphakade. Igazi lakho lidribe phezu kwalowa nalowa. Zikhona izinto, Nkosi, beziboyisa ukuza kwabo kule ndawo, kodwa uma bejika ilwimi labo lizomemelela, umlomo wabo uzovaleka, bazohleka, iintlanga zizobakhomba, bathi aba benzelwe into ezilungileyo. Enkosi Thixo, unguThixo welizwi lakho. Uthe wena ezwini lakho kwindumiso awungeke uyijike into ephuma emlonyeni wakho, awungeke umxokise umkhonzi wakho uDavide. Namhlanje ke Thixo wethu, sikelela abantwana bakho, sikelele kwezikamoya, sikelele izinto eziphathekayo. Nkosi Thixo Somandla, qhawula yonke amatyathanga kaSathana abophe ngalo ibandla likaThixo. Ndiyamaqhawula ngegama likaJesu, liphethula zonke iziqalekiso, zibuyela back kubanikazi bazo ngegama nangegunya lenkosi Yesu Kristu. Bandla likaThixo, ndingcwalisa ngegazi likaJesu, ngiyalihlamba, liyahlambululeka ngegazi likaJesu. Sikelelo yakho Thixo iphumla phezu kwabo. Thandaza ke ngokubulele kwinkosi uYesu. Siyabonga Nkosi Thixo Somandla, siyabonga Mninito zonke, siyabonga Thixo umhlaba, akekho omnye ke ngaphandle kwakho. Thabatha indawo ke Baba lethu, benzele abantwana bakho, basikelele Thixo wethu ngegama nangemvika lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga.